Yoga, waktu ini kan. Jadi yoga kan pindah di sini, di sini, makanya nggak pindah. Oh, iya. Swastiastu. Swastiastu. Swastiastu, Jero, rarisang. Swastiastu, Bli Watuk. Rarisang, Watuk. Swastiastu. Bon, bon. Inggil, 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 inggil. Inggil dulu, inggil. Oi, bedak ya, bahasa ni. Malih melengis. Iya, malih melengis. Are. Oi, iki apa-apa nih, kok. Nah, pasti. Sedang botol kan? Gus, libur, Gus. Puniki kaparikedah antuk Gusti Suta jagi matur-atur majeng sinamian. Sadurungan titiang nglanturang atur, pinaka purwaning atur, titiang aturang pangastungkara demen. Om Swastiastu. Om. Inggih puniki titiang kaparikedah antuk Gusti Suta. Adenin antuk indik sampun adan. Wénten saking putu kalih mantu temeswaran. Wénten maturan sané marupa aturan sané jagi anu sawisanan. Ring merajan sawisanan. Taler puniki wénten katur boga asemara. Inggih, menawi asapunika demen. Galah sané mangkin puniki titiang, puniki pinaka wakil saking keluarga titiang. Titiang pacang ngrauhang atur asemara pisan. Ida Bagus sané pinaka pangelincir ring jeroan majeng. Diantuk punika, sakadi titiang sané mangkin nglanturang. Inggih pidagingan saking prawan Ida Bagus, sané sampun ngenikayang makta saking I Gusti Suta, sampun mapaica sané marupa pawantenan temes subuh salengkapipun, sakadi titiang saking I Nengah, temes titiang duwé anak lingsir niki, titiang wakil kadi I Nengah, wantah nunas pisan, kalih mangayu bakti pisan ring pasesten, titiang sampun ring madéwékan. Nengah kalih déwék titiang sané wakil. Inggih, sapunika dumun atur titiang. Taler sané nyanan, rik sang penganten mantuk. Prangga rauh sawatara jam 4. Inggih, inggih, sampun antuk paninggal Ida Bagus, sané mangkin titiang sampun temes, sané mangkin kawéntenan, sané Oké, ki canang. Nah, Gus. Cari datang dong. Awas, nyala-nyala tuh, api tuh. Demi untuk kebaikan semua. Kala sadurungan titiang ngrawang atur, inggih punika kadi purwakaning atur, titiang nglanturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ida Bagus sané pinaka manggala ring jero rahina sané mangkin puniki. Temes ring jero mangku sané sampun majeng secara ring sanggah sané dapat setia, sapunika taler Ratu Ida Dané sareng sinamian, lanang istri agung alit. Inggih pidagingan saking perawan Ratu. Mangkin sampun wénten ring ajeng Ratu Ida Dané sareng sinamian. Antuk perawan Ratu Ida Dané sareng sami, sané sampun kairing ngrentepin upacara puniki kadi nengah itu banten mantap masuk. Ini kalih mangayu bagi pisan. Taler saking pasuécan ring saking paican Ratu Ida Dané sareng sinamian kadi nengah itu mantap. Nunas pisan punapi kesulinipun paican puniki kadi nengah. Nunas kalih mangayu bagi pisan. Taler kadi nengah durung prasida antuk nyapa manyem brama Ratu Ida Dané sareng sinamian. Duaning punika sakadi nengah suéca nunas geng pangampura majeng Ratu Ida Dané sareng sinamian. Inggih menawi ta sapunika dumun atur-atur samudaya, titiang sakadi nengah suéca manten, galah sané mangkin asri. Inggih, Ida Dané para tamiu sinamian, piarsa dumun titiang jaga ngwéntenang matur-atur asamatra majeng ring Ida Dané sinamian. Durungan sakadi titiang jagi matur-atur, kaping ajeng titiang nunas lugra dumun ring para panglingsir sané wénten ngriki. Inggih, Ida Dané sinamian, sané mangkin puniki titiang kasin wiakara ngrauhang atur sakadi I Gusti Bagus Suta, temes sang pangantin buin makalih jagi matur-atur majeng ring Ida Dané sinamian. Sadurungan sakadi titiang jagi matur-atur pinaka manggalaning wakya, tan mari sakadi titiang ngaturang pangastungkara ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Om Swastiastu. Kaping ajeng ring jero pamangku, panglingsir sané kusuman tiang manah, taler ring jero warang lanang kalih istri sané wangiang titiang, taler ring Ida Dané para tamiu lanang istri agung alit sané suksman titiang. Asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Dané sampun suéca nyantos kadi pangrauh titiang sareng pangantin buin sami prasida sada kasép pangrauh titiang antuk nika kadi I Gusti Bagus Suta temes pangantin buin nunas geng pangampura, mangda suéca Ida Dané mari nyaring ring kayun. Sampun taler ring para tamu, purusa, sampun iring tiang ngateh mantuk nongkol semanten puniki, sakadi I Gusti Bagus Suta, temes pangantin buin makalih, matur titiang. Inggih ring jero pamayun, titiang sumarga ngrauhin sakadi ragan jeroné, titiang puniki kaping tegeh tamu tan iring tiang ngaktah mantuk. Taler wénten gapatra saking Dharma Agama, Dharma Negara, ini. Taler sakadi mantu kalih putra juri. Tiang sané mangkin. Yén duaning sapunika, yang tekan, kadi sang nganten kekalih sané wau sampun yang kayuan pendidikan. Yang kepenting. Bega-bega beli pang ngelah panak. Keladi, onyet keladi, rumah. Dengit pang nadi. Ping telu, ping telu. Habis sakit. Habis sunat. Ada ini. Domba amplop. Ini orang pacaran. Siap, Mamang. Mantap. Pade salamin, pade salamin, pade salamin. Ampun, selidan. Ampun, selidan.